Cześć, tu Przemek z DRTusz. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o dwóch kluczowych modelach kolorów RGB i CMYK. Zrozumienie ich różnic jest kluczowe zarówno dla grafików, jak i dla tych, którzy po prostu chcą lepiej pojąć, jak kolory działają na ekranach i w druku. Dzisiaj postaram się jak najprościej wytłumaczyć oba profile kolorystyczne. Zapraszam do oglądania. Na początek warto wspomnieć, że kolory mają ogromny wpływ na nasze emocje. Na przykład ciepłe kolory, takie jak czerwony czy pomarańczowy, dodają energii i pobudzają, podczas gdy zimne kolory jak niebieski i zielony działają uspokajająco. Projektanci doskonale znają te zasady i stosują je, aby wpływać na odbiorców. Istnieją dwa główne podejścia: adytywne i subtraktywne. Każde z tych podejść ma swoje zastosowanie i odnosi się do różnych dziedzin, takich jak grafika komputerowa, druk, czy nawet percepcja kolorów przez ludzkie oko w realnym świecie. Paleta kolorów RGB, adytywny model kolorów, jest podstawowym modelem używanym w kontekście wyświetlaczy, monitorów, telewizorów i innych źródeł światła. Składają się z trzech podstawowych kolorów: czerwonego R od red, zielonego G od green i niebieskiego B od blue, stąd jego nazwa RGB. Te trzy podstawowe kolory, mieszając się w różnych proporcjach, tworzą całą gamę barw, którą widzimy na ekranie. Jak to działa? Wyobraźcie sobie trzy kolorowe reflektory: czerwony, zielony i niebieski. Im mocniej świecą, tym jaśniejszy kolor uzyskujemy. Mieszając światło z tych reflektorów, możemy stworzyć nieskończoną liczbę barw. Na przykład biel powstaje, gdy wszystkie trzy reflektory świecą z pełną mocą. Czarny pojawia się wtedy, gdy wszystkie reflektory są wyłączone. Żółty uzyskamy łącząc światło czerwone i zielone bez niebieskiego. To właśnie ta zasada dodawania światła sprawia, że możemy cieszyć się bogatą paletą kolorów na naszych ekranach. Pamiętajcie, że następnym razem, gdy będziecie oglądać ulubiony film lub grać w wymagającą grę, to nie tylko piksele składają się na obraz. To miliony mikroskopijnych światełek tańczących w rytmie RGB, tworzących magię kolorów, która nas zachwyca. Model barw CMYK to jest subtraktywny model kolorów. W przeciwieństwie do RGB, które działa na zasadzie dodawania światła, model CMYK bazuje na pochłanianiu światła. Kolory nie są tu generowane, ale nakładane na powierzchnię, taką jak papier. Składa się on z czterech podstawowych kolorów: cyjanu C, magenty M, żółtego Y yellow i czerni K. Jak to działa? Wyobraźmy sobie, że mamy cztery przezroczyste folie: cyjanową, magentę, żółtą i czarną. Na siebie nakładamy je w różnych proporcjach, a światło przechodzące przez kolejne warstwy jest stopniowo pochłaniane. Im więcej folii nałożymy, tym ciemniejszy kolor uzyskamy. Przykładowe mieszanki to czarny powstaje, gdy nałożymy wszystkie cztery folie. Światło zostaje całkowicie pochłonięte. Zielony uzyskamy łącząc cyjan i żółty, czyli usuwamy magentę ze światła. Czerwień wytworzymy nakładając magentę i żółty, bez cyjanu. Paleta CMYK króluje w drukarkach, ploterach i innych urządzeniach wykorzystywanych w przemyśle poligraficznym i graficznym. To ona odpowiada za kolorowe wydruki gazet, książek, plakatów i wielu innych materiałów. Jako ciekawostkę, sprawdźcie to zdjęcie duńskich zabudowań rozłożone na cztery kolory wychodzące w skład palety CMYK. RGB kontra CMYK. Czym się różnią? Różnica między CMYK i RGB polega na fundamentalnym sposobie generowania i przetwarzania kolorów. Wybór pomiędzy tymi dwoma profilami jest głęboko związany z kontekstem, w jakim kolory będą wykorzystywane, oraz medium, w którym mają być prezentowane. Dodatkowo ostateczny rezultat także wpływa na wybór odpowiedniego modelu kolorów. Jeśli wydrukujecie plik utworzony i zapisany w kolorach RGB, możecie się nieco zaskoczyć. O tyle, ile w przypadku drukowania prostych, podstawowych dokumentów nie zrobi to wielkiej różnicy, to na zdjęciach już ją widać. Mam nadzieję, że wyjaśniłem zawisłości związane z najpopularniejszymi paletami kolorów. Wiecie już, co składa się na przestrzeń barwną RGB, a jakie barwy są używane w przypadku modelu CMYK. Nie macie też wątpliwości co do tego, jakie modele kolorów stosowane są w monitorach, a jakie w drukarkach. Po więcej takich filmów zasubskrybujcie nasz kanał, wpadajcie na nasze media społecznościowe, jesteśmy m.in. na Facebooku, Instagramie czy TikToku. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!